Wey! Barat ko bisa. Sure. Non fa niente, non fa niente. Bibili tayo ng manok. Dadalhin natin sa Torino. Uy, mga anak ko takot sa aso. Aspetta na ako. No, vuole giocare. Ah. Okay. Wey! Barat ko bisa. Prendi quella femmina. Femmina, kano ni pa mama. Si. Anak ko. Dove la oka na ko? Hey, ang daming manok. Koko. Kasi dadalhin namin sa Torino, nagpabili yung ate ko. Kasi doon wala. Masarap kasi yung ano niya, dinuguan niya. Lalo pag may yung rice, glutinous siya. Quella lì in fondo. No, quella là, questo qua. Pupunta tayo. Chunky Bingala. Da 15. Avete due manok? Pato. 15 signora. Guarda che c'è anche Bingala. E quello lì, andiamo, non c'è più. Di là, c'è anche di là, dai. Andiamo. Guarda. Aiuto! Eccola. Sempre giovane. Sì. Più o meno le tiro. Okay, dalawang kinuha namin. Isang pato tsaka yung manok. Adesso vediamo se quanti kung lang ang bayad niya. Okay, babayad na tayo. Nakabili kami ng isang manok tsaka yung pato. Dadalhin namin sa Torino. Bibigay kay ate. Ciao!